Oke. Mari. Apa begitu? Kerikunya begini-begini. Kenapa? So, everyone, kita sudah sampai di rumah yang pertama. So, ini adalah yang poin ketiga tuh, rumah pertama. So, rumah pertama ini apa yang kamu nampak di sana? Dia punya pemilik ialah suku kaum dusun. So, siapa ini suku kaum dusun? Ada yang dusun kah di sini? Ada, ramai tuh kan dusun di sini. Ramai. Di sendiri itu orang dusun juga. Oke? So, dusun apa yang kamu nampak di sini? Dusun adalah suku kaum yang terbesar di Sabah. Dia paling besar. Daripada kita punya population keseluruhan di Sabah, kita punya jumlah rakyat di Sabah ada lebih kurang 3,4 juta. Oke? So, 60% daripada 3,4 juta itu adalah orang dusun. Dusun. So, kalau dulu-dulu, dusun adalah orang yang tinggal di kawasan dalam. Oke? Kalau di kawasan pedalaman, kita panggil kawasan dalam lah. Nah, yang di dalam itu, dalam hutan tuh, itu orang dusun yang tinggal. Kalau yang di luar itu, orang Kadazan dia bilang. Oke? Tapi kalau sekarang, tiada beza sudah. Dusun Kadazan sama saja itu. Bahasa pun lebih kurang sama. Kita punya pakaian pun lebih kurang sama, jadi tidak ada beza. Oke? Tapi apa yang kita perlu tahu, dusun itu sendiri, kita boleh bahagi dia kepada 78 subtribe. Ramai sebenarnya. Sangat banyak ini subtribe dusun. Ada 78. Alright? So, daripada 78 subtribe itu, ada beberapa subtribe dusun, yaitu, saya tidak akan mention semuanya, saya akan mention beberapa saja, yaitu dusun Liwan, dusun Tindal, dusun Lotut, dusun banyak lagi. So, antara 78 subtribe itu, 3 ataupun lebih daripada 10 sebenarnya juga dikenali sebagai pemotong kepala orang dusun. Mungkin kamu pun tidak tahu kan, tapi daripada 78 subtribe dusun itu, ada lebih 10 sub-etnik dusun itu juga dikenal sebagai pemenggal kepala. Oke, tapi kenapa orang mesti mau pergi potong kepala? Oke, so orang dusun, nama dusun itu sendiri pun bermaksud petani. Jadi maksudnya orang sangat mahir bertani. Oke, so apa tanaman yang biasanya orang tanam? Orang mahir menanam padi lah. So, of course, orang dusun memang orang akan ada banyak tanah untuk tanam padi. Oke? So, salah satu sebab kenapa orang mesti mau pergi potong kepala ialah itu sebagai offering kepada itu spirit of the paddy, kepada itu roh padi. Itu adalah sebagai offering untuk itu roh padi. So, that's why kenapa orang perlu pergi cari kepala untuk kasih offering. Tapi kenapa mesti mau offer kepala? So, orang punya kepercayaan pada waktu itu, berbuat demikian akan membuatkan mereka mendapat hasil yang banyak daripada tanaman orang, tanaman padi lah terutamanya. Oke, di sini. Sebab kedua. Ini adalah tangkok. Siapa tahu apa maksud tangkok? Kalau yang dusun tahu tuh. Apa maksud tangkok? Sulap. Oke, tangkop kalau kamu nampak sini dia macam sulap kan, tapi dia bukan semata-mata sulap saja nih. Kami tidak benarkan naik, so kenapa dia punya tangga pun tidak fokus. Ya, so tangkop ini actually maksud dia store penyimpanan padi. Oke, jadi setiap keluarga orang dusun dia mesti ada ini tangkop supaya dia boleh simpan dia punya padi di dalam ini tangkop. Jadi ini store penyimpanan. So apa yang kamu nampak di sini, kenapa tiada dinding kan? Sepatutnya dia memang akan ditutup dinding semuanya. Alright, cuma kenapa kami tidak tutup sekarang ini supaya kamu boleh nampak apa yang di dalam. Mari datang sini dekat supaya kamu boleh nampak apa di dalam. So di dalam sana tuh tengah-tengah dia ada satu round shape. So round shape itu adalah tempat mereka simpan itu padi yang sudah kena pisah daripada dia punya straw, dia punya batang itu. Oke, so semua simpan sana. So yang di tepi-tepi ini untuk mereka tempat simpan tapai, tempat simpan barang makanan dorang macam boso dan sebagainya. So semua pun simpan dalam ini tangkop. So kira ini tempat penyimpanan makanan lah untuk orang dusun. Jadi satu tangkop setiap keluarga dia mesti ada. Oke, satu tangkop untuk satu keluarga. Jadi apa-apa makanan yang di dalam ini cukup untuk 1 tahun. Oke, kalau dulu-dulu orang dusun tanam padi 1 kali 1 tahun. Jadi maksudnya itu tradisi tahunan orang dusun lah. Oke, so alasan kedua kenapa mereka potong kepala manusia ialah kalau kamu tengok yang sana atas, apa yang kamu nampak? Kepala kan? Nah, itu alasan kedua kenapa mereka potong kepala.
sebagai hukuman orang yang curi mereka punya padi. So siapa yang pergi curi mereka punya makanan, dahulunya orang akan potong kepala orang itu sebagai hukuman. Oke? Tidak, yang itu replika sahaja. Oke, itu hanya replika, jangan risau. Oke. Alright. So, kenapa mereka potong kepala? Itulah hukuman. So, kenapa mereka gantung di dalam? Sebagai tanda amaran kepada orang lain. Supaya tiada lagi yang berani curi orang punya makanan. Oke? Alright. So, begitulah cara mereka buat ini tangkap. Lepas tu tangkap biasanya dia akan lebih tinggi daripada ni lah. Lepas tu tangga ni biasanya sudah selesai, dorang simpan semua. Ini simpan masuk dalam rumah. So tujuan dia supaya tidak ada orang suka-suka naik dan juga tidak ada binatang yang pergi kacau mereka punya makanan. Nah, oke. So lagi sini sedikit highlight untuk kamu tengok. Alright. So yang ini adalah tempat untuk dorang banting itu padi, kasih pisah itu padi daripada itu dia punya batang. Sinilah. Alright. And then yang ini pula dia punya lasung untuk kasih pisah itu padi daripada dia punya ampas, dia punya dia punya kulit. So ini cara dorang dulu giling dorang punya padi. Dorang bukan guna giling, tapi dorang guna ini lasung sebagai alat untuk kasih pisah itu kulit dengan itu beras lah. Alright. So saya rasa yang lain-lain ni kamu tahu macam ini apa? Tangkap ikan. Ini wakit. Nah, ini wakit, sejenis bag yang orang dusun pakai untuk angkat kayu api dan juga angkat padi dan juga angkat makanan kalau pergi memburu. Oke, wakit. Yang Nina baru kita panggil barait. Ini kita panggil barait. Alright. So yang Nina ni apa? Siapa tahu? Woi, bagus. Ini biasa pergi katam padi ni kan? Nah, ini linggaman lah bikin katam padi. Alright. So linggaman. And then satu lagi saya mau tanya, Nina, siapa yang tahu? Bikin apa nih? Kobuta. Ini kobuta, betul. Ini kobuta, bikin bajak itu sawah padi. Biasanya ini dia akan ditarik oleh kerbau. Kalau dulu dia pakai kerbau, bikin kasih bajak itu sawah padi. Inilah dia pakai. Oke? Kita selesai sudah di sini luar, jom kita masuk dalam. Mari. Itu tempat burung boleh, tempat anak ayam boleh. Biasanya dia lebih rapat. Tapi biasanya dia kasih masuk burung lah. Tempat ampas padi. Video na? Video. Oke, mari kita masuk terus. Kita masuk terus. Kalau kamu kan di kelas Untuk nanti masak boleh tanam bawang. Welcome to my house. Ini lah di rumah. So kalau kamu tengok rumah orang dusun, dia ada beberapa bahagian rumah orang dusun. Bahagian yang pertama di luar itu dia punya beranda ataupun dia punya kaki rumah, itu dia panggil pangkatan. Pangkatan, lepas itu dia ada ruang bilik, dia ada ruang tamu, dia ada di atap, dia ada di bawah. Lepas itu dia ada dapur. Nah, jadi apa yang kamu lihat di sini? Yang di sini ini bilik untuk ibu bapak dan juga anak kecil. Yang ini pula bilik untuk Sanang Kasuaban. So biasanya itu datuk-datuk ini akan tinggal sekali sama lah. Itu kamu ikut apa ini dia bilang tuh yang melahing lah. Dia akan tinggal sama itu keluarga sekali. Lepas itu bilik untuk sumandak di mana? Di atas. Orang kalau sumandak dia mesti tidur di atas. Sebab kenapa? Malam-malam orang tidak boleh keluar. Kalau dulu dilarang keluar sama sekali. So kalau mau keluar pun mesti minta permission daripada orang tua. Dengar. Tapi manis kan? Dengar. Ini tangga kenapa dia tidak kasih melekatkan? Aduh bapak kau. Ya, lepas naik atas dia cabut pindah tempat lain. Jadi kok anak perempuan tidak boleh turun sudah. Lepas tu ini bilik kebiasaannya dia akan lebih tinggi daripada ini lagi. Kalau mau pergi tandas, Normal heights dia mesti 5 kaki ke atas. Itu ketinggian normal dia. Kalau bilik anak perempuan dulu. Oke, jadi yang di bawah ini untuk lelaki lah. Jadi ada beberapa alat musik,
ada beberapa alat musik di sini yang kamu boleh nampak. So ini terasa semua pun tahulah tagung. So ini tagung, alat musik yang terbuat daripada logam ataupun besi. And then satu lagi, sebelum diorang dapat yang ini, sebelum diorang guna besi sebagai alat musik, diorang guna bambu untuk jadi alat musik juga. So kalau yang besi mereka panggil tagung, kalau yang bambu mereka panggil tagungga. So ini tagungga, alat musik yang dibuat daripada bambu. So cara main sama macam ini. Ini dibuat daripada bambu, yang itu buat daripada besi atau lakara. Oke? So, ada apa-apa pertanyaan sebelum kita pindah ke sini? Selepas mereka selesai kita akan pindah ke kelas ini. Ada pertanyaan? Ada orang punya Dia ada sumandak di atas. So ini kita bagi kamu tengok-tengok saja dulu. itulah kenapa di atas. Boleh tengok-tengok dulu kali ini. Lepas itu mereka selesai nanti kita akan ke sebelah. Elmi juga. Satu nanti ya. Sebab kabaring. Itu kenapa gitu ya? Jadi kalau ada ular masuk, Lemah. Seriously? Oke, everyone, mari. Everyone, sebelum kita pindah ke sana, saya highlight dulu sedikit pasal ini. So nanti kalau setiap rumah yang kita pergi, kamu akan nampak benda nih. So ini adalah hidangan untuk tetamu ini. So dulu orang tua dulu suka menghidang. So ini daun ini, alright. Kita akan punya ini sama So dapur mereka dipanggil sebagai gampuran. Gampuran. So they use the oven method. Okay. First for the fire and cooking. Then second for cooking. Dia punya bahan utama dia, bahan asas adalah beras. Oke, beras putih, beras biasa. Itu bahan utama dia. Daripada ini, mereka kena buat ini dulu. Ini apa? Ragi ataupun sasat, bukan gelang kio. So ini ragi ataupun sasat dalam bahasa dusun. So ini ragi dia buat daripada beras. And then beras ini dia rendam dalam air, dia bagi lembut satu malam dulu. Lepas tu dia ambil tu beras, masuk dalam ini losong, dia kasih hancur. Lepas tu untuk kasih rasa, dia rasa manis, dia campur sama gula. Campur gula pergi ini. Ini beras yang dia tumbuk nih. Lepas tu dia campur lagi sama jus yang ini. Apa nih? Ada siapa-siapa boleh bagi tahu saya? Apa nih? Jus apa? Siri, hampir sikit lagi. Benda ni ada di sana. oh sigup. Yes, ini adalah air sigup. Oke, air sigup dia campur pergi ini untuk bagi rasa pedas dan juga pahit-pahit. Itulah tuh biasa kan orang-orang minum kan, kalau yang mau minum dia mau cari yang pahit-pahit manis dia bilang. Nah inilah bagi dia rasa pahit-pahit manis. Oke, so dia campur semua, sudah campur, lepas itu dia kasih bentuk pergi jadi donat macam ini kecil. So lepas itu jemur bagi kering, sudah kering dia ambil, dia kasih pecah macam begitu, masuk ke sini, kasih hancur jadi powder. Sudah jadi powder, so ini powder campur pergi beras yang separuh masak. Alright, so nasi separuh masak, campur semua, ini semua pindah pergi dalam tajau ataupun tempayan, tutup dengan ini daun daun keladi, lepas itu simpan untuk proses penapaian. Berapa lama?
So dia bermula daripada 2 minggu sampai bertahun-tahun lama. So tujuan dia kenapa mau produk simpan lama-lama supaya kasih tinggi itu kandungan alkohol dia. Alright, so kalau 2 minggu dia punya percentage hanya boleh dapat dalam 2% ataupun 3%. So 1 tahun ataupun lebih dia boleh dapat possibly dalam around 20% macam begitu. So itu tujuan dia untuk mau simpan lama-lama, kasih tinggi itu alkohol. So di sini ada sampel untuk kamu mau try, yang mau try saja, yang tidak mau try tidak apa. Oke. So yang ini jangan risau, ini bukan 20% punya, ini hanya 3-4% saja. Oke? 3% ke 4%. Pergi. Ah, coba. Boleh try. Kosong. Ada yang Aku kayak lebih. Dan saya di sana. Jap, saya mau video. ada lagi. Suka macam mana? Ada di atas. Di sana Oh, bawa dia. souvenir shop. Bawa tapai. Lundus. Nah, kamu lagi. Saja. Duduk pola. Ini kosong nih. Ada lagi yang belum try? Ada yang mau try? Pak, oke. Kita sudah selesai di sini. Jom kita pergi luar pula. Kamu punya cup tuh, kamu boleh buang yang tuh. Nah tuh ada tuak itu. Yang nasi. Baik, Pak. Kongsi kau dia. Pak, mari kita jalan. Kita pergi luar dulu. Ya, di dapur. Mari. Gantung. Oke, so ini dapur. Dapur orang Muslim. Macam rasa kombos. Apa tuh kombos? Okay, everyone. Ada lagi. Oh. Gantung. Mula-mula ambil beras. Oh, ini nah, ambil ini. Mana mau mula-mula ambil beras, Ambil beras, rendam. rendam. Sambil balik ke Biasa ini satu hari banyak kan? Iya, satu malam ya. Masuk ke sini lah, sedikit saja gitu. Banyak beli. Terus campur dengan air tembakau. Ini air tembakau. Iya. Tidak anulah dengan ini. Tidak campur dengan dia punya daun tuh, dia punya air saja. So kita tuang lah. Iya. Gitu. Sedikit kan biasa ada. Lepas tu bergantung sama apa? Karena ini lepas tu batang gula. Kan ini gula. Ini ya ada yang asam manis. Terus kasih supaya dia manis lah. Iya, untuk dia bukan begitu nih, kasih begini dia ya. Keren. Iya. Sampai begini. Terus bulat jadi macam mana? Oh ini dia bikin dia paham. Oke. Jadi sudah gula ini. Oh, ini yang jadi sudah lah kan? Iya, Baru kasih masuk. Tidak boleh letak air kan tuh? dia payah di sendiri ada timbul air di sendiri. Senyum. Kerja sedang Mari. Okay, so my group, you can go right here. See the rice line right here. Mana orang dusun masak orang punya makanan dulu. Oke, so ini kita panggil bambu muking ataupun linapak dalam bahasa dusun. So linapak itu macam mana? So mereka akan ambil bambu macam begini. So contoh dia ini bambu. So mereka sudah potong half lah, sudah potong macam begini. So dia punya ingredient apa yang kamu nampak di depan ni lah. So ini ingredient yang kita pakai sekarang. Dulu
bukan ini. Dulu-dulu apa yang dorang dapat di hutan, apa yang dorang tanam, itulah dorang pakai. So kenapa dulu-dulu tidak pakai potato? Ini modern. Lagipun di Sabah mana ada tanam potato kan? So di Sabah kita tanam ubi kayu. So dulu-dulu pakai ubi kayu, sudahlah tidak pakai potato. So ini yang sekarang punya ingredient lah untuk bagi kamu rasa. Oke, so sekarang kita pakai ini potato, ada bawang besar, ada isi ayam. Oke, ini isi ayam jangan risau, semua boleh makan. So ada garam, ini sebagai perasa, and then ada lemongrass ataupun serai, and then ada halia. Lepas tu kita pakai cili besar lah supaya tidak pedas lah. So ini bagi dia wangi-wangi lah. Oke, so ini semua mesti mau kena cincang dulu, kasih hancur dia cincang, lepas tu campur, masuk dalam bambu, tutup dia pakai ini daun pisang, lepas tu letak atas api, bagi dia masak setengah jam, sudah masak, semua boleh makan sudah. Alright? So, untuk kamu mau makan ini napak sini, so saya minta kamu semua pindah pergi sini. Tapi kita selesaikan dulu orang di sini, baru nanti yang sudah selesai pindah pergi sini, yang ini pindah pergi sini. Boleh? Alright. So, jom. Oke, mau demo buat. Ya, ada. Ada yang vegetarian? Oke. Tiada. So, kalau ada yang ada yang kamu allergic dengan bahan-bahan dia, kalau boleh jangan ambil tu makanan. Tapi kalau tidak allergic, boleh sudah ambil. Oke? For those who are vegetarian, we will serve you the vegetarian one later, ya. Jangan lo kasih dok. Malakat. Bukan tuh. Mari saya kasih kuat. Sama-sama lah. Tidak, saya kasih paus-paus. You want this spicy lah, because we use the big one, the big chili. Kalau saya live nih, kalau saya live tidak ada record. Record jam. Oke, yang kamu lain ini boleh di sini lah. No problem. Abang Musang kamera pun. Tidak pernah makan sudah ke. Panas lah, pelan-pelan lah. Udah kau kasih ya kau. Biarlah saya dapat yang sisa-sisa lagi yang ini. Kau kamu masih ada begini kah? Rice cooker mah. Saya pun sudah. Sudah. Jarang sudah orang buat ini. Atuk nenek lah. Saya punya atuk nenek pun Masih lagi. dulu lah sudah. Sedap juga. Sayang. Sedap juga Pak. Oke nggak? Ya.
Dorang si Helmi. Sayang. Masih. Alah, habis. Oh. Habis. Sama lagi. Tapi bagus tuh dia buka sendiri. Saya mau record. Sama lagi. Oh iya makasih ya. Nanti saya kedapatan aib saya dari mana buka. Oh, pakai begini. Tidak sakit deh. Eh, itu sehat orang dulu. Rasa ayam. Sudah minyak-minyak. Tadi dia mau minta lagi lah, sedap orang bilang nibrak udah. Alright, sudah siap. Mari kita di sebelah lagi. Mau makan lagi dulu. Mari kumpul di sini dulu. Ada satu lagi jenis minuman tradisional orang dusun. Oke. Alright everyone, so ini adalah montoku. Oke, montoku saya rasa kamu pun sudah biasa dengar sudah lah. Ha? So montoku sejenis minuman keras juga. So dia punya bahan utama ialah tapai. Montoku macam mana orang buat daripada tapai itu sendiri. First, tapai dalam dia punya tajau ni kasih keluar, kasih pindah pergi pot yang begini. So mereka perlu masak tu tapai. So apa yang kamu nampak di sini ini adalah proses penyulingan. Oke? So, rasa jadi serak-serak basah sudah. Boleh jadi penyanyi sudah kan? Mereka satu asap. Oke, so selepas itu tapai mendidih, mereka letak satu pot air sejuk di atas. So nanti itu steam daripada itu tapai yang mendidih, dia akan jatuh daripada sini ini bontot ini periuk. So dia jatuh, lepas itu drop pergi itu bambu stick. Lepas itu semua itu air akan drop di sini, kumpul di sini. So air yang di sini itu yang kita panggil sebagai montoku. Alright, hasil daripada penyulingan tapai itu tadi sendiri. Tapai yang kamu try di dalam itulah dia punya bahan utama. Oke, so inilah kita panggil penyulingan. So, proses penyulingan yang pertama, kandungan alkohol dia bayangkan daripada 20% dia akan meningkat pergi 40%. Right, so itulah proses yang pertama dia, daripada hasil pertama dia akan jadi 40%. Tapi biasanya mereka tidak akan minum yang itu, mereka perlu campur air. Lepas itu mereka perlu didihkan dia lagi, sekali lagi, 2 kali, 3 kali untuk kasih turun dia punya kandungan alkohol. Sebab kalau minum yang 40% itu Kyo. ya awal lah tuh riwayat dia itu. Oke, jadi mesti mau kasih turun dulu. Jadi yang ini kita ada sampel, tapi yang ini kita sudah campur air. So untuk kamu try, supaya kamu tidak mabuk lah. Alright, so kita tidak mau kamu mabuk di sini. Tapi kita mau kamu enjoy di sini, bukan mabuk, ha? Alright, nah boleh try. Mari, ambil. Macam doa Mari, boleh balik-balik sudah tunat. Boleh try. Lepaskan peluang. Ini rasa dia macam Ini pahit-pahit. Original vodka. dia macam vodka kan? Atuk. Kamu. Oke lagi tadi yang sedap. Oh, banyak juga nih. Boleh, ha? Nanti aku mau. Lagi ini. Oke, Ming. Thank you.
Para saja. Alright. Apa malah kau bikin? Minum. Boleh pas. Boleh lah. Alright. Ada lagi cup? Kami juga pura-pura. Keo. Alright.